traîne sans seconde, qui sur les autres a le prix, et l'asile des beaux esprits est l'élite de tout le monde, les plaisirs d'honneur revestus, les sens et les vertus. On fait de son palais le temple de la gloire, les 9 souhantes sœurs du bel auteur du jour. Ces dignes filles de mémoire composent sa superbe et magnifique cour. Dans son rare esprit sont encloses toutes les hautes qualités. Il est la source des beautés et le trésor des belles choses. Mais si dans son illustre cœur, protectant d'éclat d'honneur, les plus grandes vertus ont leur paisible empire, sans les offenses, et on peut dire qu'aussi le Dieu d'amour a le sien dans ses yeux. Par un rapport assez fidèle, la renommée au sexe à voix nous a dit plus de 1000 fois combien cette princesse est belle. Sa divine âme et son beau corps font un mélange de trésors qui de la main de Dieu sont les plus beaux ouvrages. Enfin parmi les fleurs dont brille son printemps, elle a les plus grands avantages que l'esprit peut tirer de l'usage du temps. On dit que son frère est venu n'injure à ses adorables attraits. On ne peut faire de portrait de ce miracle de nature. Mais le tableau qu'on nous en fait, encore qu'il soit moins parfait, efface tout l'éclat des choses animées. Et quoique d'assez loin nous viennent ces rayons, nos âmes sont plus charmées que ne le sont nos yeux de ce que nous voyons. Terre heureusement asservie à cet astre de qui l'éclat, embellitant votre climat, qu'on vous doit porter envie. Et vous, ces peuples si vantés, qui voyez de près ces beautés, que vous êtes heureux au prix de tout le monde, que vous êtes chéris et protégés des cieux, par une grâce et sans seconde, qui fait régner sur vous le chef-d'œuvre des dieux. Ce n'est pas que son doux empire ne s'estend dans des lieux divers, et qu'avec vous tout l'univers ne la respecte et ne l'admire. Cet honneur est commun à tous. Vous ne pouvez avoir sur nous que la gloire de voir de plus près sa lumière. Si le sort ne soumet à ses attraits vainqueurs l'empire de la terre entière, son mérite la rend reine de tous les cœurs. Que de son bonheur on doit croire, mon sexe vain et satisfait, depuis que sujet si parfait, on relève partout la gloire. L'autre ne doit plus l'emporter, puis qu'il ne s'arroie se vanter. Que le ciel et les bêtes de grâce pareille, mais c'est trop mes désirs, il n'a pas le pouvoir d'exprimer bien de merveilles que jamais mon esprit ne saura concevoir. Je crains de lui faire une offense pour en parler plus dignement. Ce travail est de seulement au Dieu mesme de l'éloquence. C'est lui qui doit dire en tout lieu que depuis que roulent les cieux, Il n'a rien vu de tel sur le plus fameux trône, et qui doit publier par ses scrits divers que cette salle